Assalamualaikum, sanak. Kini ambo de lagi di Batang Anai, sanak. Akan dibuka, sanak, Lapeh Lauik Niaik. Tanggal 28 bisuak, sanak, hari Minggu. Bulan 2. Sadang mancaliak lokasi, sanak. Insepnyo hari Minggu untuak manciang 35, sanak. Manjalo hari Senin 50. Ko lokasinyo, sanak, di bawah Bendungan Anai. Lauaknyo ado gariang, nila, lain-lain. Tibo jo pilus. Wai, gadang-gadang lauak, sanak, lai dah. Ha. Lauak jatuah gadang-gadang, lauak, ha. Agiah pilus, sanak. Ha. Ko lauak, sanak. Gadang-gadang, ha. Andeh. Putiah lauak, gariang, eh. Banyak gariang putiah. Wai, gadang-gadang lai. Bana seru ko mah, bana seru bisuak. Andeh. Kito lanjuik ka bawah sanak. Banyak lauak sanak, gariang sanak. Banyak sanak, la ilah. Hari Minggu bisuak sanak, jan lupo, tanggal 28. Hari Senennyo manjalo, insert mamanciang 35, manjalo 50 insertnyo. Ikannyo gariang, ado nila. Ado ikan hiu mungkin ado mungkin ko. Rami lauak tu, ha. Banyak sanak, banyak, banyak, banyak. Panjang lokasi mungkin ado sakilo sanak. Nah, nan gadang mungkin antaro di bawah bendungan tu, dunsanak. Nah, di siko yo kenek-kenek tu yo, ha. Jadilah banyak. Nah. Nah, nan gadang mungkin di tangah mungkin mainnyo. Ci umpan serak tu.